Joje. Luftmesserhop. I Niklaus Kerry tym luftmesserhopeckiem steruje, wiecie, no i o nim robię wszystko w zasadzie. Witajcie raz to mili. Co mogę powiedzieć? A nic wam nie powiem. Bez dupcynio, bez niepotrzebnego dupcynio, furgomy gnał do cylu. Cóż więcej ma do roboty taki bohater jak jo. Ino ratować świat, ratować biednych ludzicków. Opecków takich kara ino czekają na moją pomoc. To są takie uciemiężone, stropione, znynkane, takie borocki, a jo w tyncarz przyłaża i owo zretuja. Dejcie mi no chwila, ja to wszystko pochytom. Bo to jo właśnie. Bo to Luftmesserhop. No i po tymu zabierzemy co na nos sam czeko. W ogóle furgają tym helikopterem. Ja by wolał, żeby mnie nie zobaczyli. A, to ja teraz do tego werku furgą. Zabierzemy. Ja nigdy nie był w elektrociepłowni Szomberki. To jest fezrat, co ja beda. Drin. Aha, ja do policmajstrów lecę. Są takie synki, co by powiedzieli, że ja się łospruł na psach, nie? Ale no, nieważne. Any word from inside? Nothing. We think there's a skeleton crew left in there, but they're not responding and the facility's locked down. If they're still alive, I'll find them. They should be able to tell us what Scarecrow's up to. What the hell? Come on, let's go! Come on, move! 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 Take cover! Ty, ale nie przeginaj. Time to die, old man. In death, he has nothing left to fear. Keep him away from Ace Chemicals. Ło, Vengeance a will to come. This ends tonight. O, ciulinges. Ja się troszkę zlink. Ale ino tak ciut. Friend of yours? Pana, Stay here. ja go nie and I'll go znam. find out. Ja się klna, co ja go nie znam. Powstrzymaj strach. O, ja powstrzymia. AC srace. AC to ja mogę w CS-ie zrobić. Ło, wiele hopków. Tanki, hopki, fligry. Helikoptery to jakie duple. Whoever this guy is, he's assembled an army. I need a name. All right. We've got something here from a Black Ops team operating in Venezuela. They discovered a hidden training facility housing soldiers bearing the same insignia. There's nothing but speculation on their commander, though. The only thing sources agree on is his name. The Arkham Knight. The Arkham Knight. Hack into their comms. I need to know what they're planning. Anything else? There's a crew of Ace Chemicals workers left on site. They'll be able to help us track down Scarecrow and locate his bomb. I need to find them. Each worker will be carrying a unique ID chip. If I can access their personnel records, I'll be able to track them. There's a security terminal in a booth near your location. Try there. Zobaczycie ten miesiączek, piękny, O, ptoki, gawrony, czekaj, doczki. Dobra, nieważne. W ogóle Arkham Knight. Ale miano. Jo tam się obejsrał. There were 5 soldiers, each one armed and dangerous. Before I can access that terminal, I'll need to take them down. No dupcys. Scarecrow tells me the reaction is nearly Teraz to ja też wiem. Final evacuation of this facility will begin. Ale nie byćmy już takie łoszkliwe. Dobra, jakby ja to zrobił? Ja by pofruk sam. Taking people by surprise and stuff. How come you're not on one of the choppers then? I ate something bad the other night. It's those damn rations.
Still don't feel too hot. That sucks. Kurde, ja to chciał po cichuśku tak zrobić, no ale... Troszkę żech zmaścił. No nie, w sumie jeszcze się nie kapli. Ten ino zobejrzał. O, ciulinges. Nie, daj się pokój. Idź, weź się połóż. Jedna chwila pitna, ale zaraz wrócę. Nic się nie bójcie, że mnie nie ma. Ciul, dup. Jebut. To by było tyle. No jak ryfnie, to teraz... A co to jest za kista? To jest kista z bronią. Dobra, ja mam następny poziom. Prawie mam wiele tych punktów i na jeden. A to są listarów, to ja tego nie potrzebuję, a ja by się kupił coś. Ale co ja się mogę kupić za taki jeden marny punkcik, to ja nie wiem. Za ten punkcik to ja by się żubra nie kupił. Z całkiem szacunkiem do żubra, nie, no tak, mam, nie wiem czy ja mam szacunek do żubra. Dobra, to się kupia. Niech będzie. To jest normalnie jak baba. To nie ma ważne co ja kupuję, a ważne, że ja kupuję. O, to jest żadne normalnie, aż mnie zabolało. Jako ruła. Co tam jest? Co tam jest drin? Jakiś flyk. Śpik. Są śpiki z nosa. Śpiki z nosa w rule. Łozdupi mnie. Data connection active. Data decrypting. Someone needs to upgrade their security protocols. Co by śpikole w takiej rule puszczać? Proszę was. Oracle, I've got the ID. Oracle. codes. If I reach a high vantage point, I can use the bat scanner to locate the workers. Ja. I've marked the tallest structure in the area on your map. Try not to fall. No dobra, ale co Kajem? Ło, aż tam mam iść. No dobra, znaczy iść. Pofurgnąć. To to dupca. Ja zapomniał, że sam są... Dobra, ja zaraz sam wparza. I chłop smaruje. Ten z giwerą nie ma szans. W sumie żaden nie ma szans. Wiecie co, ja nie mam tyle palcisków, co by ja pochytał wszystkie te combo. Alt plus 1, 1, 1, 1, WSA 1, prawy 1, lewy 1, masakrac. A w to je? To są jakieś lepsze pioruny. Czy już z nimi też poradza, nie? Jak się idzie kapnąć. No, one już troszkę bardziej pierą. No ale tak ino trochę. Ciul, bez łeb. Z łokcia, no i co? Tak jeszcze mieli machy pooblykane i co wam z tego? Co wam z tego? I tak żeście dostali wklupane. A, jak każdy. Jak każdy inszy borok. Znaczy borok, mi ich nie ma żolto. To co ja mogę? Znaczy co ja będę godał? Takie głupoty. To jest istne fanzolinie. This is perfect. I can release the bat scanner and search for the workers. Aha, a ja to godą Dosia, ja? No to fajnie. I've managed to intercept some radio traffic between Scarecrow and this Ciulinges, a Arkham co ja mam Knight. robić z tym niby? Relaying it to you now. Ja już tego nie ogarniam. We have not broken him yet. It will come. Now I've waited long enough. Batman dies. Tonight. Why do you hate him so much? O, coś mum. Coś mum. Your revenge is at hand. This is his last Coś night. też z not. I'll make sure of it. Any idea who the Arkham Knight is? Sounds like the two of you might have some history. I've made a lot of enemies. Ja mam tyle wrogów, że już nie wiem. W to można być. Jeszcze coś mam sam znaleźć, albo to już styko. A jeszcze dwa, ja? No kaj. O, coś mam.
Ja, następny. Kaś pewnikiem będzie jeszcze jeden, ja. Mam wszystko. It worked. 45 lat There hopek are mam. 5 ID Tako markers staro showing up ciula, within the takie facility. się Let's bierze. hope they're still Za alive. takie głupoty. No i co, to teraz muszę wszystko wejrzeć, nie? Co to w sumie jest? Co to w sumie jest? Ale tam są tanki. Co tanka to nie ozdupia. First, I need to investigate the compound. I no jak ja się mam za to wziąć? Znaczy, każdy z pewnikiem padł skutecznie. I no ja nie wiem jeszcze jak to jest. Dopiero zaraz będę wiedział. I should investigate the facility first. Then I can come back for the car. No już wszystko obadum, ale już się trochę boję i no bez to no. Aha, to ją tam w lesie, ja i no jak? No chyba nie tyndy. Ani nie tyndy. Można tyndy. O, pierzynie. Tam łażą. Pierony. Pierony z Arizony. Ja ich zaraz wykurza. Czekajcie. Obejrzyjcie. Ciul, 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 ciul. Ło, a to było gryfne. Ło, jakie to było gryfne. Jak pierun. Czy ja mam ten żel? Chyba mam. Ja mam. Spring na to zaro. Ciul. That gas is toxic. I need to shut it down. Ja się czuję, jakby ja robił ten. Aby ja robił napad. Kaś na bank albo. Jak ja to mam wyłączyć? Mam wtarła wdupić, albo co ja mam zrobić? The Batmobile will be able to destroy that pipe. I need to get the car to this side of the compound. Aha! To ja muszę gówno brama rozewrzeć. No dobre, rozumiem, wszystko rozumiem. O, to ja to po gipku zrobię, to nie ma problemu. To będzie moment, to będzie moment. Joj, no furgna z placu na plac. I zarobię do... Są hopki? Są. To co? Wparzamy. Ciul, dup, bubudu. Dup, z fanga. Blok. Z nogi, w ciula, w papla. Oj. A gdzie to tyle by tego było, nie? Dobra, teraz przeciepna wajcha. Albo coś tam z nia zrobię. Oracle, they've killed one of the workers. Damn it. We've got to stop them. Listen, I've managed to hack into the militia comms network. You'll be able to listen in on any channel-wide broadcast from now on. Thanks, Oracle. I found a way to get the Batmobile into the compound. They'll pay for this. All of them. Głos wierum. Teraz będzie fajno haja. Gates open. Time to Obejrzyjcie. bring in the car. Fajno haja. Main gates open, get ready. We got $1 billion tank headed straight A for co ja tu mam? We deployed a Diamondback to the main courtyard, sir. Aha, już... To jest chyba polski asfalt. Z gumy z batków. Patrzcie teraz. Jo, jeszcze w los. Ciul. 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 Tu. Git.
Co, tyle? He punched through the armor, just like you said. He's searching for hostages. Keep non-essential radio chatter to a minimum. He'll be listening. You are listening, aren't you, Batman? Kają mu, aha, ja mu teraz wyciągara. Uuu, jak to rozbieram chyba Bixa ze szprotami. Dobrze się olej nie wylał. A co ja mam... Uuu, bo ja już lecę. A co ja mam teraz zrobić? Ja muszę tam wleźć i coś tam jakoś wajcha zaś. Dobry? To jo. Luftmysza, hop. Czy coś mam sam do zrobienia? A nie, bo ta wajcha już sam przeciep. To już ino wracam. Ja mu jakoś ruła ustąpić, pra albo coś takiego. Aha, ja mogę sam przejechać. O, ja was przepraszam. Oj, w dupie, a własnoręcznie, bo to jakoś tak... Jakoś tak się czuję bardziej taki osobisty, wiecie, że obiera te wszystkie sprawy w swoje ręce i w ogóle... No, takie dupcynie, no, dupcynie. Czy ja mogę wleźć zaś bez dach? Tym razem chyba nie mogę. The only way to rescue the workers is to pull down that wall. I need to get the Batmobile into the compound. Aha, jo ta ściana muszę obalić, ale z Batmobila. No dobra, to ja już to robię. A te synki tam siedzą dryn, ale one nic nie słyszą w ogóle, że jo sam jeżdża, nie? Nie, one są głuche, albo one udają, no nie wiem. O, dobry. O, przepraszam. Przepraszam, że przeszkadzam. W sumie to nie przepraszam, no ale tak, że powiedział, żeby było, że jest taki porządny. A ty co tam? Zaś te śpiki z nosa. Dobry. I co teraz zabijecie? A to ten pierun. On mnie udało normalnie, on mnie udało. Bo on ma takie bez małe obliczenie jak ja. Keep your guns trained on him. If even looks like he's planning to leave that room, open fire. Oh, and avoid the bat symbol. It's a little trick. It's where his armor's the strongest. Aim for the weak spots at the shoulders first, then coordinate fire at the points where the plates meet. Please! You say something? Leave him out of this. Always defending the weak and the helpless. It's what I like about you. Predictable. And that's why we're gonna win. We know your move before you do. We know how you think! Do you know what Skąd I'm on to thinking wszystko right wie? now? Of course, you're thinking, who the hell is this guy? No. I'm just trying to decide which one of you I'm going to take out first. And just so we're both on the same page here, I fully intend to kill you. But first, we're gonna make you suffer. Ja, już się We boję. have the target. Just say the word and I'll end this now. Gotham will be ours. You don't understand. There are no second chances with this guy. Keep your guns on him. If he tries me... No dobra, no to cóż. Ciul, bez ta chyba. Knockout, dup, ciul, je. We're gonna make
A ten tam dalej stoi, ja? Sztyjc. O, jak go ściął pięknie. Ja by jeszcze tak na łeba nas depnął, no ale to... Ino jo jest chyba taki brutalny, nieludzki. Wow, you drive a tank? That thing's incredible. Ja wiem, a on nie przykuty do ruły, a ja myślę, że on coś tam łonacy. Scarecrow, he was... Stay calm and tell me what you know. They've been running the plant for hours. They brought in trucks, weapons, soldiers, shipments of hazardous materials. They knew exactly what they were doing. He's producing his toxin on a massive scale. It's a bad. Real bad. We're talking about a gas cloud that could cover the entire eastern seaboard. Where do I find Scarecrow? I got no idea. All I know is he's moving ahead with his plan. And he's got a whole freaking army backing him up. We're screwed, Batman. I'll stop him. But first I'm getting you out of here. Wait by the Batmobile. Ja, chodź już weg. Have you found Scarecrow? Not No yet. nie, ale znalazłeś It's worse than I inszego thought. chłopka. How much worse can it be? He's building a bomb big enough to cover the entire East Coast in fear toxin. Take your men and get out of here. Head to GCPD and lock it down. Keep everyone inside. I'll get my men off the streets, but I'm going nowhere. You bring anyone you find to me. Jim, it's too dangerous. You'll stop him. I know you will. Ja, a jo aż się odblokował następny poziom. To jo wejrza. Co jo ino sam mogę... A, za jeden to się kupia. Albo nie, no bez przesady. Ale poczekam, to się potem coś fajniejszego kupia. Dobra. Idziemy dalej. Tam są zawarte zwierzę. A. To wylazujemy stąd. Ja, ty się zicnij. I jadymy. Hold tight. I'll get you to Commissioner Gordon. To są do Gordona z nim wracać. O, przepraszam, ja rozdupię ruki. Tędy. Master Bruce, there are militia tanks all over the city. Gotham is overrun. Kaj są If I militia don't stop tanks. Scarecrow's bomb, there'll be no city to save. To wy pipcycie. Ło! Jak je zajechał. I knew you wouldn't let us down. We're not done yet, Jim. I'm going back for the others. Wracam. A! Ale siednął. Przepięknie. To co, to tylko zaśpiechty, pra? Pra? Aż mi jeżul, co ja muszę mój luftmysza mobil ustawić. No ale trudno. Dobra, obejrzymy, co się sam dzieje. No nie ma wesoło z tego, co widzę. Nie ma wesoło. Ale to mi się rada. W końcu jo jest Luftmyszop. Robię potwór kajś tam. Pod tym kajś tam. I no co dalej? A to jest taka czerwona cegła, bez mała blank śląsko. Jak ja mam rację takie architektury. I to jest takie gryfne. Ej, a można ją wleza bez komin, jak święty... Jak święty Niklaus. Nie no, się zaczadza. Nie mogę nikaj sam wleźć, nie mogę. Niestety. Śliś. Aha, bo ja tu mam jeszcze niżej śliś, ja? Już są I need to establish access for the Batmobile to reach this area. Już są ogub, jak ja tu mam wleźć. Bo już tam był, pra. Aha, bo ja ta ruła łazdupił w końcu? Nie, ja tego nie łazdupił.
Dobra, ale myślę, co ta rua, to już się rozdupimy. To już się rozdupimy w następnym tajliku, w następnym epizodzie. Dziękuję pięknie za uwagę. Eli mocie rad, dajcie kciuka do wierchu, a widzimy się w następnej talii przygód Ludmysza Opa. Trzymajcie się.